sweetly singing o'er the plains.
Ngunyan po, sineselebrar niya to ang solemnidad ni Santa Maria, Ina kan Diyos. Kaibahan po kan sa to yung mga personal na intensyon, idulot man po niya to ang mga minasunod. Thanksgiving individually offered ni Mr. and Mrs. Jaime Recelestino and family, Jocelyn Ocampo, Tess Nicole Delia, Sureta family, Balumaga family, Crisanta Arellano and family, Helen Elaurza and family, Family Garcia, R.J. Gomez, Catherine Feriñas, Nailin Anwario, Asin Ronin. For all the blessings received, individually offered by Mr. and Mrs. Joseph Di Mabayaw and family, TYPG Consumer Goods Retailing, Mr. and Mrs. Joseph Di Mabayaw and family, Lenon Vibar and family, Salvacion Alano, Azel San Joaquin and family, Balumaga family, Crisanta Arellano and family, Helen Elaurza and family, Family Garcia, RG and Flory Morales, Robbie San Buenaventura and family. For all the blessings and good health by the Shoko family, for Micaela and Cecil Co. by Ces Co. For Virgilio Sinfego Sr. by Mirna Sinfego. For all the blessings and safety of their clients by Elms Travel and Tours. For continuous healing of Tache by Margie Pilapil and family. For Labrador family by Ramil Labrador. For the gift of life and protection by Anchi Rico Servidad. For all the blessings and good health by Don, Hannah, and Edith. For Mr. and Mrs. Daniel de los Santos and family by Loren. In honor of Our Lady of Peña Francia by Joseph and Nika Belbes. For the year 2025 by Ibarondo family. For Lieno family by Francia Lieno. For the whole year 2025 blessings by Palacio family and Monit family. Petitions. To pass the comprehensive exam of Jessamay by Jessamay B. Bornelia Casahara. For the urgent concern, good health of Candeleja family by Anonymous. For good health, protection of the whole family by Tarog family. For good health and safety by Ruby San Buenaventura and family. For fast healing of Picos of Nel by Palacio family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para kay Antonio Arsenio Asin Francisca kan Balumaga family. Para kay Baby Franz Asin Virgie ni Ray Pasis and family. Para kay Blesilda Asin Mila kan Balumaga family. Para kay Cesar Sr. ni Ruby San Buenaventura and family. Para kay Edilberto ni Sesco. Para kay Francis Duane kan Coronel family. Para kay Lourdes kan Tendenilia family. Para kay Marvin kan De Los Santos family. Para kay Nera ni Per Esmabe family. Para kay Salvador ni Apolinaria Lieno. Para kay Virgilio Sr. ni Sesco. Para kay Amando Asin Yodovica. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Sureta family, Crisanta Arellano and family, Asin Margie Pilapil and family.
Sineselebrar niya to bilang sarong simbahan ang solemnidad ni Santa Maria bilang ina kan Diyos. Angay nagayong puunan ang bagong taon sa pagtaon ng dakulang onra kay Santa Maria. Ninhuli kan sa iyang dakulang pagtubod, siya ang naging ina kan paratubos, ang aki kan Diyos. Siya man sa tuyang ina na dai nagpapabaya. Arog niya, akoon asin kuyogon man niyato, ang kabutan kan kagurangnan, sa bilog na taon na ini. Ang mamamayo po kan Santa Misa, iyo po ang satuyang kura paroko, Reverendo Padre Wilfred Almoneda. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguran nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako unta sa tong mga kasalaan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, kagurang na, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurang na, maheraka, kagurang na, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Rawayan sa Diyos sa kaingatan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayang buot. Inuumami ka, rinorokyaumi ka, sinasambami, ikaw pinapamuraway mi, ikaw pinapasalamatan mi ka. Pulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking buktong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutugap sa to ka naman, kaheraki kami. Ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urok kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa mabinungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwaras sa katawuhan nin mga premyo, nin daing sagkod na kaligtasan. Itugot mo na mimibi kami, na mamatean mi
na siya ng God nangangadji para sa mo, na huli sa iya, magkanigo kaming mag-ako kan sa iyang aki, burabo din buhay. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Liturhiya kan tataramon. An babasahon, nagpapahayag kan bendisyon din sarong padi, naginamit man kan mga enot na Kristiyano sa pagtapos kan sa indang pagsamba. Digdi hinahagad niya to ang pagkaherak asin bendisyon kan Diyos, tanganing sumirang sa sato an sa iyang lalawgon. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Nagtaram ang kagurangnan ki Moises, na ansabi, magtaram ka ki Aaron, asin sa iyang mga aki. Siring kamo, magbebendisyon sa mga Israelita. Magsabi kamo sa inda, bendisyonan ka kan kagurangnan, asin bandayan. Pasirangon sa imo kan kagurangnan, ang sa iyang lalawgon, asin kaugayan ka. Buksan sa imo kan kagurangnan, ang sa iyang lalawgon, asin warasan ka nin katoninongan. Sa siring mangingibabaw ang sakungaran sa mga Israelita, asin bebendisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, bendisyonan kita kan Dios, huli ta siya maheherakon. Bendisyonan kita kan Diyos, huli ta siya maheherakon. Kaugayan kita kan Dios, asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa to ang sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga ang sa imong pagligtas. Bendisyonan kita kan Diyos, huli ta siya maheherakon. Magugma asin magkurahaw ang mga katawohan. Tahinohokoman mo ang kinaban sa kasaripotan. Hinohokoman mo ang banwaan sa katonosan. Asin ang katonosan, asin ang katawohan sa daga inaantabayan. Bendisyonan kita kan Diyos, huli ta siya maheherakon. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan. O Diyos, magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos, huli ta siya maheherakon. Bendisyonan kita kan Diyos, matakot sa iya sa gabos na puro kandaga. Bendisyonan kita kan Diyos, huli ta siya maheherakon. Huli ki Kristo, itinaosatuya kan Diyos ang gabos. Si Santa Maria, nagkaigwang dakulang katongdan sa pagpamidbid kan Diyos, kun kaya maninigo kitang mag-apod, Aba, Ama. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Alagad, kan mag-abot ang kapanuan kan panahon, isinubol kan Diyos ang siyang aki, namandag sa babae, namandag sa iraram kanlay. Tanganing mabalukat niya ang mga nasa iraram kanlay. Tanganing maako ta ang pagpamugtak sa to ng mga aki. Patutuo na kamo mga aki. Isinubol kan Diyos ang Espiritu kan siyang aki sa satong mga puso. Espiritu na nagkukurahaw, Aba, Ama. Kaya, bako ka ng uripon, kundi aki. Asin kun aki, kun siring para manaman, huli sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinupuan ka boss sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo, susuki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman sindang nagihidali, asin nako si Maria, si Jose, sa kanang umboy na nauhulid sa bahugan. Pagkahiling, nagpahayag sinda kang tataramo na isinabi dapit sa sadit na aking ini. Ang gabos na nakadangog nagngalas sa mga itinaram sa inda kang pastor. Alagad inigabos, rinirimpos ni Maria, tinutungkusan sa siyang puso. Nagbalik ang mga pastor, pinapamuraway asin inuumaw ang Diyos, huli sa gabos na nagdangog asin naghiling, susog sa itinaram sa inda. Kan mabilog na ang 8 aldaw para sa sayang sirkonsisyon, ginaranan siyang Jesus, ngara na itinaw sa iya kan anghel, bago siya ipangidam. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Ginaranan siyang Jesus. Jesus or God saves. Ang Diyos nagliligtas, na nagligtas. Ginaranan siyang Emmanuel. God is with us. One time, nagbisa ako sa renewal kan sarong couple sa saindang golden anniversary. Hinapot ko sinda, sain po an sa indong honeymoon. Siyempre, nagparangirit sinda, 50 years in marriage, hahaputon ko sindang sa inang honeymoon. Nagpaparangirit, ito pating lalaki nagsabi, ngaya Father, minupos na ngaya si Mrs. Nadangog kan babae, ika an lupos, sabi niya. Taano ta naging iririt, kan hinapot ko kung sa inan sa indang honeymoon, apis sa sindang mga gurang na. Actually, mga tugang, sa mag-agom, supposed to be, every day is honeymoon. Ining golden wedding ninda is honeymoon. Si arawal daw na pag-iba-iba ninda is honeymoon. Pagpadakula kan mga aki is honeymoon. Bakong fossil, pero still considered as part of their honeymoon. Si mga nagkatarapos na mga aki sa good mga makuapo sa eskwela, yan ang honeymoon. May mga iwal-iwal, pag nagtitinuhan, yan ang honeymoon. Si pagpuunin da, na medyo tios, alagad, nakasurvive sinda, yan ang honeymoon. Every day in married life, supposed to be is honeymoon. Ngunyan, na mabagong taon, masabi ang iba, matatapos na ang Christmas. Mga tugang sa pag-celebrate kan New Year, data dapat piglilingawan ang mensahe kan Pasko nin pagkamundag. Magiging happy and New Year kunyaon si Jesus. Magiging happy and bilog na taon kung permitang kaiba si Jesus. Sa TikTok, igwa kong nailing, sabi na ba bagong taon ay magbagong buhay, huwag nang ichismis ang kapitbahay,
Huwag makialam sa ibang may buhay para di ka mapabarangay. Matitibay ang mga Pilipino sa mga arugayan. Matitibay mag-joke. Ang mga serious na mga bagay, ipinapagi lang sa joke. Kaugmahan ang mga Pilipino maugma. Yes. Ano ang kaugmahan kan mga Pilipino? Maski nagsasarakit na, nagtitirios na, but then, they still are considered as happy. Actually, kung sa tuya sa nang i-review, as in isasabuot ang mga paparakanta, especially ang Pasko ay sumapit, na naluma na ni Jose Marichan, at least yaon dyan so basic message kan Pasko ay sumapit. Sabi sa kanta, tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. Gintong aral. What is gintong aral? Gintong aral is the golden rule. Even in the Old Testament, sagot sa panahon ni Jesus, ang golden rule is to love. To love. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Magbigayan. Love is giving. The Father gave His only begotten Son because He loves us. Ibinigay niya because He loves us. He gave His only begotten Son because He loves us. Mary gave her whole self as a mother of Jesus. Ibinigay niya si Jesus. She gave Jesus to us. Jesus gave His life so that we may live. We may have life. And sabi sa second reading from Galatians chapter 4, God sent the Spirit of His Son into our hearts. Sinugo kan Ama, ang Espiritu kan sayang aki, tanganing mag-erok sa to. Our very favorite phrase, and God became flesh, and the Word was made flesh and dwelt among us. Yan ang sinasabi kan sa tuyang mensahe kan Christmas. So, pag sinabing New Year, karubagang manaso Christmas, apisar September pa lang nagkakanta na kita mga Christmas songs, bako yan ang buot sabihin kan New Year, napatapos ng Christmas. New Year is very much part of Christmas, and every part in the whole year, pirming partian Christmas. Why? Because it is the truth that Jesus is here with us. Sabi ni Pope Leo XIV sa tuyang Santo Papa, peace be with you all towards an unarmed and disarmed peace. Unarmed peace sa good disarmed peace. Pag sinabing peace, national or the Committee on Peace, pag sinabing peace and order, anong nahiling tang mga symbol? Batuta, badil. Tanganing magkaigwang peace, ginagamit ang badil. Sabi ni Pope Francis, we can attain peace, an armed peace, mayunin armas na katuninongan. And an armed peace means laying down our weapons. The weapon, sa tuyang mga armas, kita baga, an armas tan sa tuyang pride, an armas tan sa tuyang self-defense, sa tuyang defense mechanism. Our pride, our harsh words, resentments, and quick tempers. Ano ang disarming peace? Disarming peace means having the courage to open our hearts to love and seek reconciliation even when it is difficult. Inang wish o intention sa tuyang Santo Papa na magkaigwanin katuninongan. Bako lang si katuninongan na inisip niya to. Ang katuninongan na kaya tang gibuhon. Ang katuninongan na mayunin dahas, mayuning armas, kundi iyon pagbukas kang sa tuyang puso, tanganing anibang mga tao
makalaog sa tuya, asin magbunga ang katuninongan. This is the peace that Mary bore in her womb, a peace that overcame the world, not with the sword, but with the humble and trusting heart. Ano ngunya na hinahangad ta sa bagong taon? Yaman o kaugmahan? Yaman o kaugmahan? Ano ang ginigibot pag New Year? Kaya ni ba sa tuya may mga polka dots? Aday naman kayo uso ang mga polka dots, tubagang itong mga bado na may mga bilog-bilog dyan. Pero yaon pa dyan sa mga bilog na mga frutas. Oh. Ang bilog kaya nga symbolizes money. Pero bako naman kayang money, bako naman bilog, rectangle na. No? Ano ba, nagrulokso na, tangani da ang maglangkaw naman. Ano ba, nagpaparapaniniwang, tangani pagbagong taon daa, sa bilog na taon, sindamaniwang. Ano ang hinahagad niya to? Yaman o kaugmahan? Maugma daw kita mas himayong yaman. No? O kung bagaman, dahil sa kaugmahan, mas himayong yaman, in the end, magiging mayaman kita sa pagkamot. Para sa iba, kung mayaman ka daa, maugma ka. Pero, nagsasabi ang kadaklan na mga katotohanan, pangyayari, ang mga mayayaman, di man lubos na nauugma. Taano? Dahil permisindang kinukulangan. Maski pa itaw sa inda, ang bilog na kinaaban, kulang pagiraray sa inda. Malata, grabe ang greed, grabe ang pagkamkam. Piritang itukdo sa tuyang mga muro, sa mga, sabing mga buaya, sabing mga kurap, sabing mga parahabon. Mag-isip-isip kita, tibad, kung kitang yaon dyan, kita mismo ang nagpigibukayan. So, bot sabihon, an yaman, pagwuna kan bang tao, iyo an kausakan kaugmahan. Mantang nagyayaman kada, nagpaparadakula man an inaapod na hedonic tolerance o an demand na kaipuhan para maugma ka. Kaya mo bakalon ang gusto mong bakalon. Kaya mong kuanon ang gusto mong kuanon, tamayamang ka. Yan ang sa imong hedonic tolerance. Pero, maabot ang panahon, sa yaman mong iyan, igwa kang hagado na di mo makukuha, then you become frustrated. Maski ka pa mayaman na maray, sometimes you get frustrated. Sabi kan Philippine Statistics Authority o ang PSA, 7 sa kada 10 low-income na mga Pilipino maugma sa saindang simpleng buhay. 7 out of 10 low-income Filipinos are happy with their simple life. Maski kaya salit na bagay o nabiyaya, udok sa puso na nagpapasalamat sinda. Totoo, kadakol ng mga bagay na mayo sindakan igwa sa mga mayayaman, alagad mayo man sa mga mayayaman ang kaugmahan na buhay na yaon sa mga simpleng familia. Totoo po yan. Una ta, maray pa sinda, mayaman, sana all. Pero you just do not know, may mga bagay na pag sinda man nagpupungot, mayaman man ang saindang kaipuhan. Grabe sa indang demand. Pero sa mga tao na mga simple, magkaigwa man ng problema, simple man. Sa pagpuunta kan bagong taon, sunduntaan gintong aral o an golden rule na itinutugdo sa to kan Pasko na iyo ang pagkamot na itinatao sa tuya. Pagkamot na itinao siring ki Maria na ihiniras niya sa pagkamot sa to ang sayang aking si Jesus who said, "Love one another as I have loved you." Ang pagkamot na sagud ngunyan, minsan igwang kadifisilan. Pagkamot na sagud ngunyan, minsan haros dito makaya ang buhay. But if love is there, we are always in honeymoon. Aninaga sa tuya na magkaigwan in presence din kagurangnan, which is the beautiful message of Christmas, that God is here with us. If He is here with us,
pirming honeymoon. Dahil kita malingaw kan sa iyang presensya. Yan ang pirming pigpapara ulit-ulit sa tuwikang Christmas. Magbagong taon ngunyan, even after the season of Christmas, God is here with us. And because of His presence, we are in honeymoon. Maugmaan bagong taon kung may pagkamot. Maugmaan bilog na taon kung danay kitang namumuot. Happy New Year! Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundag, gikan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin naniluman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkot sa kagadanan asin ilinubong, asin kani katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansay ang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sama asin sa aki, siya kay bakan na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa pagilin mga profeta, asin sa saro, banal, katoliko sa apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagroromdom kan pagtubod asin pagsarig ni Santa Maria, ipaabot niya to sa Ama ang sa iyang mga pangangaipo sa pagpuon kan bagong taon. Kita gabos masimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pagsurog ni Santa Maria, asin huli kan sindang mga tataramon asing gibo, ang mga pamayo kan simbahan, maghigos sa pagpadayupot kang banwaan kan Diyos ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang bagong taon, maging panahoning danay na paguswag kang buhay na pagtubod, kang naglalaad na paglaom asing kan pagkamuot, na nakakaabot sa mga tawong naging parate, kan sa tuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan sa buhay, darakan kasakitan, makakuaning katuninongan asing kaginhawahan, sa paghurup-hurup kan mga pagsakit ni Santa Maria, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos bilang sarong komunidad, magpadagos kang tataramon kan Diyos sa satuyang mga puso asin magsimbag sa agyat kaini, sa espiritu ning kahuyuan ning buot ni Santa Maria, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang naghehelang makamati ning ginhawa, asin ang mga gadan, makalaog sa kahadean kan Ama sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Untuk kita ning kadikit sa momentong ini, pasalamatan niya to ang Diyos sa mga biyaya na inako niya to kan 2025, sagud man ang mga biyaya na hagado niya to, ngunya na maabot na bagong taon, ang sa tuyang mga sadiring intentions.
Langit no Ama, pinili mo si Santa Maria na maging ina kan sa imong aki. Tabangi kami, hulikan sa iyang pamibi na pahalagahan ang misteryo kan pagkabuhay, pagkaganasin pagkabuhay ni Wat ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpamibi ka mong mga tugang tanganian sa kuwasanan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayon na nagpuon asin nagtapos kan gabos na marahay, warasan sa mong nag-uugma sa solemnidad kan banal na ina kan
Huyang kordero kan Diyos, huyang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram kasana, asin ang sakong kalag, maumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan maugma kaming nag-ako nin mga langit no na sakramento. Warasan na mimibi kami na ini makatabang sagkod sa buhay na rin kasagkoran para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag kay Santa Maria, Danay na Birhen. Inakan sa imong aki as ininakan simbahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve, Pater clamamus, exules Filii Hevae, Pater suspiramus, gementes et plentes, Virac lacrima nubare, Ea verbo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, a nos converte, et Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilio, ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. ut digni ficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui glorias et virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filito habitaculum et fecem mereretur Spiritus Santo cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamus, eius pie intercessione obensatibus malis, et morte perpetua liberemur per iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon na lagod kamo kan Dios na makakamhan na namaasin ng aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva sa satong mahal na ina! Viva! Happy New Year! Happy New Year!